Pennad eus niverenn al Liamm miz Kenver ha bloaz-mañ, eget hor c'hoant. Skrivet gant Yann Guillamot, o tro a Bigouden eus kement An Arc'hel Mikael hag an Diaoul. Pajenn Pid ha warn-ugent. Ma, a respontas Sant Mikael, me a renko kemmañ al lodenn a vo laosket ganin. Me a gemero an tu dindan tre betek ar strad. Hag an diaoul da ginnig da Sant Mikael mont d'ober ur bourmenadenn war o domani nevez. Hag int o-daou o pignat war bourzh ur vag a oa arc'hant e porzh Penhorzh, ar Pouldreuzig. Al lien war ar vag ha tizh dezhi er-maez. An diaoul a oa lorc'h ennañ o welet pegen bras ha divent e oa ar mor en em lede dirazañ. Sant Mikael a gemeras ul linenn graet gant higennoù hag en em lakaas da besketa a-benn m'oant degouezhet larkoc'h er-maez. Ha dre dammig e krogas ar vag da vezañ leuniet gant pesked a bep seurt hag a bep ment. Brilli, bologed, leoneged, dreineged. An diaoul a 'n em gave houdenn, a rae ur vuskenn hir, deuet dezhañ muzelloù gwrac'h. Ha koulskoude e soñje dezhañ bezañ dibabet al lodenn wellañ. Un drovezh all e oant adarre o pourmen asambles war ar pezhiad douar en em led etre bae Douarnenez hag ar Menez-Hom. Ur vro binvidik a vez anvet liorzh Penn-ar-Bed. Degouezhet dirak ur mell tachennad id. Miz Gouere a oa war e dalaroù. Aet dour an naon a floure ar pennoù-gwinizh a oa namm-aour hag a lakae da vrañsellat war o gar. An eost a oa fesonet da vezañ kaer ha fonnus. An diaoul a lâras krenn, C'hoant 'm eus d'ober marc'had ganeoc'h. Lodennomp an eost etrezomp hag ar wech-mañ an tu dindan a renki laoskel ganit. Ma, a lâras Sant Mikael en ur skrognal, te a gemero da lodenn a-benn am bo eostet eostet ma hini. Gwall tapet ha gwall sikitet en em gavas an diaoul, kaer en doa bet Turki, ne gavas nemet dour da duriat ha mein da droiñ da sec'hiñ.